déclaration politique en rapport avec les élections du bureau définitif du Sénat. Nous, Ligue des femmes et groupements AFDC et alliés non Kivu, avions appris avec joie la désignation de la conférence des présidents de notre groupement AFDC allié, de l'honorable Modeste Bahati Kwebo, comme candidat président du Sénat. Vu les enjeux de l'heure, AFDCA étant une force avec ses 12 sénateurs et 109 députés, le groupement AFDCA demeure la deuxième force politique du Front commun pour le Congo. Cependant, nous avons le regret d'apprendre au sein de notre plateforme FCC qu'il y a désignation de notre candidat à ce poste. Soutenant les propos de l'honorable sénateur Modeste Bahati Kwebo, je cite, ma démarche est d'éviter au FCC un échec connu aux élections présidentielles. Nous pensons que cette désignation mérite d'être revue afin que nous ne puissions perdre aussi le poste du président du Sénat. Devant cette situation, nous, Ligue des femmes de l'AFDC alliés non Kivu, tout en réitérant notre indéfectible soutien à la candidature de l'honorable sénateur Modeste Bahati Kwebo à ce poste du président de la Chambre haute du Parlement, recommandons ce qui suit. 1. À l'autorité morale du FCC et sénateur à vie, l'honorable Joseph Kabila Kabange, de soutenir la candidature de l'honorable Bahati Kwebo pour sauver notre famille politique. 2. À nos sénateurs de l'FCC alliés, de montrer leur unité autour de cette candidature. 3. À tous les sénateurs membres du FCC Cash, de mettre au premier plan l'intérêt suprême de notre plateforme. 4. À tous les sénateurs, toutes tendances confondues, de croire aux valeurs démocratiques et idéologiques qu'incarne l'honorable sénateur Modeste Bahati Kwebo. 5. À toute la population de soutenir la candidature de l'honorable sénateur Modeste Bahati Kwebo pour le changement. Nous sommes sûrs que l'autorité morale du FCC et sénateur à vie, l'honorable Joseph Kabila Kabange, va soutenir notre démarche jusqu'à la victoire de notre candidature. Faites à Goma le 4 juillet 2019 pour la Ligue des femmes de Ma AFDC et Alliés Nord-Kivu. Merci.